E benvenuti a tutti ragazzi e benvenuti finalmente in questo nuovo video Io sono Izzotox e quest'oggi a grandi richieste sono ritornato con la mia ragazza Alessia Ciao a tutti Quest'oggi come avete potuto leggere dal titolo siamo con una Water War Challenge Io neanche riesco a vedervi perchè ho il sole in faccia Ancora io non vedo niente Parto mischiando le carte e nel frattempo vogliamo spiegare il gioco, vai spiegate Io non so cosa ho spiegato, quindi cercate di capire Allora, lui darà le carte, un mazzo a lui e un mazzo a me Poi giriamo la prima carta Che c'è la più alta vince, quindi tira l'acqua a quello che c'è la più bassa Perchè qui abbiamo 5 bicchieri, 1 e 2 Se le carte che gireremo saranno uguali ci sarà la guerra E quindi io praticamente gli lancerò una bottiglia da faccia Le lancerò Le lancerò una bottiglia da faccia E lei pure, cioè dipende chi vince Vabbè poi la faccio vedere durante il gioco Vince e riesce a finire tutte e 5 bicchieri per prima E chi perde tubo in faccia ragazzi Un bel tubo ghiacciato Quindi, io direi subito di cominciare Le carte sono state mischiate Non ci sto vedendo una beata figlia Allora, spero, montiamo 20 carte Anzi no, alza Alza e poi montiamo 20 carte Montiamo 20 carte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10 Quale mazzo vuoi? Ambaro, ma ci c'è Questo Questo, ok Lei vuole quel mazzo Io avrò il mio mazzo qui E direi subito di cominciare la war Ti romperò il culo Guarda muo, eh Vado? È troppo sculato la carte 3, 2, 1 Vai Taglio, taglio La prima è mia La prima è mia Oh, piano, piano Vado bene Ho troppo paura No, sulle carte No, regà Io me le devo indicare Che è fame Sei pronta? Ho troppo paura, regà Vettila qua 3, 2, 1 Vai Ancora Ancora Piano Che hanno Vabbè, taglio le carte Scusa, me l'ha rimasto un pezzo Un altro ancora Col tonnello, regà Che fa? No, no È possibile Vai 3, 2, 1 Vai 6, 10 No, no È rilasciata avuta No, la carta No, ti sei regolato Mi sei proprio regolato Ma tu stavamo, a sé A me mancano 4 bicchiere A te 3, ok 3 Poi guarda che mi è bagnando C'ho il casolo Poverina Guarda 3, 2, 1 Vai No No, piano No Affanquare Piano, però Vabbè non ce ne va Porca miseria Regà, io volo un mazzo 3, 2, 1 Poi Sempre una a meno Regà, c'è, sono un genio No, aspetta, aspetta Aspetta Non posso aspettare Andare mutando Arrivano tutti i pesci Pagocchia, aspetta un attimo No, non posso aspettare Mi fa quando meno Te la spieghi No, vabbè Non è possibile 3, 2, 1 Vai 6 Ma vabbè che culo Che culo di merda Regà, ho finito il bicchiere Ho vinto all'estragrande No, stai a poco 10, a 10 E certo Perché non A 10 bicchieri Quindi regà Fammi a 10 Perché è possibile Ha deciso lui Che voleva vedere Ha riempito l'altra volta Il bicchieri 3, 2, 1 Vai Arrivano Regà Cioè Chiamatemi Dea Cioè Non so Manco io Come me ne vengono E io ormai Sono fracico Regà Stavo di essere in sottomacchietta Ma perché lui è fortunatino a muore Ma vai a chiacchiare Stavo a farti con l'acqua 1 Vai No Ma fatica Togli le carte Le carte Togliele Lo so 2 1 2 War Allora Si scartano due carte Chiurigano a butti andrino E la terza La terza Si gira Si scartano due carte Quindi Aspetta Una 2 La terza Si gira 3 Si Dammi la bottiglia Dammi tu Dammi la bottiglia Aspetta Regà Sono prontissimo Dai Stai con calma Però vai No Aspetta Non mi dice più Oh Ma si Mi sono felice Ma sono proprio felice Era una vita Che stavo a aspettare Sto momento Regà Regà Non potete capire Come sta al mezzo Ce l'ha comunque Ovunque Ti vedi Dai che dopo ti aspetta il tubo Ma io ancora dove il primo giro Oh Quelle prime due Guarda quali erano Guarda che culo Le prime due Che ho girato Che poi non ho potuto far vedere Erano Movede che sta a morire freddo 3 2 1 Alleluia Vai a cagare Vai a cagare Stavo le bicchiere 3 2 1 Sì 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 Dai zitta Sì Eppure l'altro Dai dai Ho preso le carte alte Regà Dai 3 2 1 No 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 C'è stato fortunato che ci avevi legato la prima botta Vabbè ragazzi niente gliel'ho vinta perché sto troppo bagnato Ragazzi ridica pensa come sta messo Ho finito Regà ho perso Ho perso No regà Vabbè ragazzi adesso sentirete Con la acqua riacciatissima Sentirete l'audio cambiare perché non posso farlo col microfono Ci vediamo tra poco Questa qua è la sua condizione Te la faccio vedere Sono molto piaciata di lui Ecco adesso faccio vedere la mia invece Sono tragico regà guarda Ma sai che non si vede Però comunque Perché poi c'è la mani No comunque si si vede Non si vede Non si vede Regà comunque Si è messo malissimo La famo con questo tubo e finisce la storia Allora ragazzi il tubo non va E allora abbiamo deciso di fare con due bottiglie Perché hanno fatto un po' di prova Perché il tubo vedete non va Non è una scusa Che vedemi non va Quindi adesso facciamo con due bottiglie Quindi faremo con queste due bottiglie Dai vai Sono indeciso se fa uno e uno per allungare la sofferenza Oppure due insieme Muovite Dai adesso facciamo tutti insieme Mi fa pena Ecco Pronti? Sì sono un po' scema Però con la sinistra Potrebbe essere la donzetta Muovite Ah ma è fredda Fredissimo Fredissimo E' forza di là fuori Padre è finita È finita Posso Benvenuti Posso Ora è finita Posso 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 Non farò mai più Arriga Mi era stato fortunato che non c'era il tubo 70 like 70 ne voglio Porca miseria Comunque Questa qui era la nostra Motge War Challenge Se il video vi è piaciuto di non lasciare un bel like, commentare, condividere, iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto Mettete mi piace anche la pagina di Facebook, fate quello che vi pare, seguitemi su Instagram, quello che vi pare E noi ci vediamo al prossimo video, affatica Bella ragazzi